Shalom ras mejuah-juah man banta kerina senina-senina Mamre, amin ja pe kam ringan. Terkhusus man senina-senina Mamre i bas sektor Efrata, GBKP Runggun Tiga Baruh. Sikataken bujur man Tuhan, erkiteken i bas pengkawali Tuhan kegeluhenta, i bas minggu enda seh ka kita jumpa mulihi i bas kebaktin PA Mamreta minggu enda. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, sope kita ngaloken kata Tuhan i bas PA Mamre berngi enda, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan i bas pertotonta. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si mada kegeluhen kami. Tetap ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Erkiteken i bas teruh perkuah ateNdu, kami tetap banci ndalani kegeluhen kami i bas doni enda. Melala dahin si enggo ilakoken kami, Tuhan. Melala pe pasu-pasu si enggo ialoken kami. Si enda kerina, Bapa, igejap kami erkiteken lias ras perkuah ate Tuhan seh man kami, seh bas paksa enda pe. Bapa si ni Surga, i bas berngi enda, Tuhan, kami anak-anakNdu i bas perpulungen jabu-jabu Efrata, Mamre Efrata, Tuhan, bas berngi enda ngelakoken kebaktin PA kami. E maka mindo kami man baNdu, Bapa. Hadir Kam ku tengah-tengah kami. Pasu-pasuNdu kami, Tuhan. Pasu-pasuNdu kebaktin kami enda. Pasu-pasuNdu kataNdu si seh man kami bas berngi enda, Tuhan. Gelahna i bas kami ngelakoken PA kami bas wari enda, tetap banci ipemuliaken kami gelar Tuhan saja. Banci ka ialoken kami kata Tuhan jadi tendang i bas kami ndalani kegeluhen kami. Tetap Kam si masu-masu kerina senina-senina kami Mamre, amin ja pe ringan, Tuhan, ras kai si ilakokenna. BerekenNdu kesehaten man kami kerina, Bapa. Bujur Tuhan, ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami, anak-anakNdu Mamre Efrata enda enggo sikap guna megiken kata Tuhan. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, ipeseh kami pertoton kami enda. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, bahan PA Mamreta i bas minggu enda ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 13 seh ayat 17. I bas 1 Petrus 2 ayat 13 seh ayat 17. I jenda iogeken kami man banta kerina kerna kata Tuhan. Suruh-suruhen. Erkiteken Tuhan, patuhlah kam nandangi kerina pemerentah i doni enda, subuk nandangi raja, pemerentah si meganjangna, bage pe man gubernur-gubernur si itugasken raja guna ngukum kalak si erbahan jahat ras muji kalak si erbahan mehuli. Sabap sura-sura Dibata e me kap gelah arah perbahanenndu si mehuli ipesinikndu kalak bodoh si luam cakapna. Nggeluhlah bagi kalak bebas, tapi ola bahan kebebasenndu nutupi si jahat, tapi nggeluhlah bagi budak Dibata. Mehamatlah man kerina manusia. Kelengilah temanndu si sada kiniteken. Erkemalangenlah man Dibata, janah mehamatlah man raja. Seh jenda pengogenta i bas berngi enda. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, si jadi tema i bas PA Mamre berngi enda, e me kap nggeluh bagi kalak merdeka. Nggeluh bagi kalak merdeka. Alu tujun, gelah Mamre meteh identitasna e me kalak si enggo merdeka. Bage pe gelah Mamre ngasup ncidahken jiwa nasionalisme i bas ngisi kemerdekanna alu perbahanen si mehuli, e me ulih kinitekenna man Tuhan. Senina-senina Mamre i bas gelar Tuhan. Kita i bas minggu enda enggo masuk ku bas bulan Agustus. Adi kita i bas bangsata, bangsa Indonesia enda, adi masuk bulan Agustus ningen e, berarti biasana si ingat mis maka kita enggo masuk i bas bulan memperingati kerna kemerdekaan negarata Republik Indonesia. Tepatna kari i bas tanggal 17 Agustus. Setiap tahun enda sirayaken kerna kemerdekaan, peringatan kemerdekaan bangsanta. E maka i bas berngi enda pe, senina-senina Mamre, kita temata sekaitan ras hari ulang tahun kemerdekaan bangsata enda. Bagi ndai enggo ikataken kami si jadi tema e me kap nggeluh bagi kalak merdeka. Si jadi penungkunen i bas kita si pertama, pasti uga nge si ikataken kalak merdeka. Ntah uga nge si ikataken enda merdeka. Tahun enda kita peringati kemerdekaan negarata si pe-76 tahunken. Artina, enggo 76 tahun kita merdeka. Merdeka artina lepas, terlepas, bebas dari ancaman, penjajahan, penindasan, ras si debanna. Jadi adi ngerana kita kerna kemerdekaan negarata enda, enggo lit 76 tahun. Kita Mamre si tading i bas negarata enda, kita selaku bangsa Indonesia enggo siakui ras siaminken maka kita me kalak merdeka. Jadi lanai bo lit kita si terjajah selaku bangsa Indonesia. Adi ngerana ka kita kerna kita selaku kalak si erkiniteken, senina-senina Mamre. Bagi si eteh, kita kalak si erkiniteken enda, e me kalak si enggo merdeka, enggo ibebasken Tuhan i bas belenggu dosa nari. Lebih kurang 2000 tahun si lewat, i bas kematen Jesus Kristus i bas kayu persilang, kita enggo merdeka i bas kematen, ntah pe i bas dosa nari. Artina kai? Selaku kalak Kristen, kita pe enggo kalak si merdeka. Jadi, statusta selaku bangsa Indonesia merdeka, selaku kita kalak Kristen pe kita kalak si enggo merdeka. Tentu enda jadi perenungen man banta. Tuhu nge kita enggo jadi kalak si merdeka? Tuhu nge enggo sialoken kemerdekan e? E si jadi penungkunen man banta. Jadi, i bas berngi enda, i bas PA Mamreta, enda penungkunen seh man banta. Adi kita enggo merdeka, enggo nge kita nggeluh bagi kalak si enggo merdeka? Sebab melala kang kalak merdeka, merdeka nina tiap 17 Agustus, tapi i bas kegeluhenna mon-mon langa igejapkenna nanam kemerdekaan e. Jadi kita i bas berngi enda si jadi perenungen man banta e maka, uga kin sikataken kalak nggeluh bagi kalak merdeka? Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan. I bas ogenta ndai si ibuat i bas surat 1 Petrus 2 ayat 13 seh 17. Enda merupaken surat si itulis Rasul Petrus man perpulungen Kristen. Bagi si eteh, i bas paksa si enda ndai kerina, kalak Kristen nggeluh marpar-merap i bas piga-piga daerah ntah pe propinsi i bagian utara Asia Kitik. Jadi, kalak Kristen ntah pe perpulungen Kristen i bas paksa e nggeluh i bas piga-piga daerah ntah pe piga-piga propinsi si labo kutana. Ertina, ia tandang i bas kuta kalak. Erkiteken kalak Kristen paksa enda marpar-merap erlajang i bas kuta kalak si deban, e maka Rasul Petrus erbahan surat enda man perpulungen Kristen i bas piga-piga daerah enda ndai. Ate Rasul Petrus guna mpersingeti perpulungen enda i bas ia tading i bas kuta si marpar-merap enda, seh gelahna perpulungen enda jadi kalak si mehuli dingen patuh nandangi pemerintahan si lit i bas propinsi ntah pe kuta enda. Jadi, i bas ayat 13 ibenakenna ndai nina Rasul Petrus, "Erkiteken Tuhan, patuhlah kam nandangi kerina pemerintah i doni enda, subuk nandangi raja, pemerintah si meganjangna, bage pe man gubernur-gubernur si itugasken raja, guna ngukum kalak si erbahan jahat ras muji kalak si erbahan mehuli." Isuruh Rasul Petrus kalak Kristen i bas paksa enda i bas suratna gelah patuh. Patuh nandangi ise? Patuh nandangi raja. Patuh nandangi pemerentah si meganjangna. Patuh nandangi gubernur-gubernur si itugasken raja i bas kerina ingan ia tading. Engkai maka ipersingeti Petrus gelah patuh? Erkiteken i bas kepatuhen e, pasti i bas kita patuh nandangi kai pe, pasti hal si mehuli si dalanken kita. La kita jadi pengacau, la kita jadi pemberontak. Jadi enda si ipersingeti Rasul Petrus senina-senina Mamre. Kepatuhen enda labo erkiteken kebiaren ntah pe ancamen, si lit i bas pemerintahen nari. Tetapi kepatuhen enda erpalasken Dibata, erkiteken Tuhan, nina Petrus. Sebab adi si inget Tuhan, pasti i bas kegeluhenta, banci si bayangken senina-senina Mamre. Adi si inget Tuhan i bas kita ndalani kegeluhenta enda, pasti si mehuli si lakuken kita. Pasti si mehuli. Tapi adi la si inget Tuhan, pasti banci kang dempar perbahanenta. Jadi, kepatuhen enda erkiteken Dibata saja, erkiteken si inget Dibata. Adi e si jadi dasarta kepatuhenta, maka kai si bahan kita i bas kegeluhenta pasti si mehuli. E si pertama si ikataken Petrus. Adi patuh erkiteken inget kai si enggo ibahan Dibata, perpulungen Kristen kerina i bas paksa enda pasti ngelakuken si mehuli, amin ja pe ia tading, la jadi pengaco. Ya. Si peduaken, adi si inget Tuhan, ndai si kataken adi si inget Tuhan makana perbahanenta mehuli. Si peduaken, adi si inget Tuhan, pasti pengeranata pe mehuli, sendalanen nge enda. La cakap luam si belasken, tapi cakap si bermakna. La arah pengeranata kalak sakit hati ras si debanna. Tapi arah pengeranata pe malem kalak megisa. Jadi enda si kataken Rasul Petrus, engkai maka kita harus patuh ras kai dasarna kita patuh. I bas ayat 16 ikataken Rasul Petrus, "Nggeluhlah bagi kalak bebas, tapi ola bahan kebebasenndu nutupi si jahat, tapi nggeluhlah bagi budak Dibata." Nggeluhlah bagi kalak bebas, kalak merdeka. Merdeka e bebas. Nggeluhlah bagi kalak bebas. Tapi ola bahan kebebasanndu enda nutupi si jahat, tapi nggeluhlah bagi budak Dibata. Arah ayat 16 enda, banci sikataken, kataken Petrus jenda maka kalak Kristen enda me kalak bebas, tapi terikat. Kai maksudna bebas tapi terikat? Kalak Kristen enda bebas. Ya. Tidak ada yang mengendalikan. La lit sada pe kekuatan si banci mengendalikansa. Kai pe banci ilakuken. Tapi i bas si lakuken kita enda kerina, i bas kebebasanta enda, la si jahat si lakuken kita, tapi si mehuli, si ngena ate Tuhan. Arah kebebasan si dalanken kita, arah kebebasan si datken kita enda, terjaga hubungenta. Hubungan antara kita ras temanta manusia, bage pe hubungan antara kita ras Dibata si mada kegeluhenta. Ya. Terjaga hubungan si enda. Jadi, enda me si ikataken Rasul Petrus man perpulungen Kristen i belang-belang bagian utara Asia Kitik paksa e. Enda pe seh man banta i bas berngi enda i bas PA-ta. Ipersingeti man banta kita Mamre. Gelahna kita enggo sieteh maka kita enda kalak merdeka, kalak si enggo bebas. Ya. Maka, i bas enggo sialoken kemerdekaan e, kebebasan e, sidalankenlah kebebasan e. Tapi, ula erkiteken kebebasanta enda tercurna gelar Tuhan Dibata. Tapi arah kebebasenta enda harus teridah, termulia Tuhan i bas lagu langkahta, i bas perbahanenta, bage pe i bas pengeranata. Alu bage, banci kita jadi kalak si enggo merdeka i adepen Dibata. Surat Petrus enda jadi dasar prinsip kegeluhen kita kalak Kristen, kalak si enggo merdeka. Kita nggeluhken kegeluhenta bagi kalak si enggo merdeka, bebas, la lit si mengancam, la lit si memaksa. Tapi kemerdekaan si ialoken kita enda labo serta-merta enda merubah kegeluhenta. Kebebasan enda pasti sigejapken labo merubah. Labo erkiteken kita enggo kalak Kristen enda enggo bebas, enggo merdeka, berubah, rempet kita jadi kalak bayak, rempet kita jadi kalak si mehuli, labo. Tapi si enda kerina butuh proses. Proses enda si erbansa kita ngelakoken si mehuli. Ya. Kebebasan enda i ja sibenaken gelahna i bas kita ngelakoken kebebasenta enda, ngaloken ras ngelakoken kebebasenta enda jadi kemulian man Dibata. Si pertama harus sibenaken i bas pola pikir, kemerdekaan i bas pola pikirta. Mamre si ikataken enggo merdeka, Mamre si enggo banci memerdekakan pola pikir. Lanai pola pikir si ndekah, tapi pola pikir si mbaru. Pola pikir si mbaru enda me ibenaken i bas kita memandang segala sesuatu enda dari segi positif. La hal-hal negatif. Sehingga i bas kegeluhenta kita, silakoken kita hal-hal si bermanfaat. Kedungenna kita jadi pasu-pasu man kalak si nterem. La kita jadi pengacau, ntah pe la isenangi kalak. Jadi, senina-senina Mamre, i bas berngi enda, ipersingeti kita selaku Mamre. Rusur si begi i bas negarata enda, apa yang bisa kita buat dalam mengisi kemerdekaan? I bas berngi enda ipersingeti kita selaku Mamre, makana kita Mamre harus mampu memerdekaken pola pikirta, gelahna kita jadi Mamre si mehuli i adepen Tuhan. Ya. Merdeka kita i bas negarata, merdeka i bas selaku kita Mamre, merdeka i bas kinitekenta. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas kita ngelakuken PA i bas berngi enda, pengarapen kita, kai si enggo sibegi kita enda banci jadi dasar, prinsip dasar si pake bas kegeluhenta, gelahna kita nggeluh, gelah kita Mamre nggeluh bagi kalak si enggo merdeka. Enda ngenca kata si banci ibelasken kami bas PA Mamre berngi enda, i bas lebih kurangna kami mindo maaf, Dibatalah si masu-masu kata enda. Salam mejuah-juah ras salam merdeka man banta kerina Mamre. Merdeka!